Fakta menarik tentang ular yang perlu kamu tahu. Yuk, kita cari tahu. Mereka tidak bisa melihatmu. Mereka buta, tapi tidak sepenuhnya buta. Mereka bisa melihat bentuk dan bayangan, tetapi tidak mendetail. Jadi, ketika seekor ular melata, pada dasarnya ia sedang meraba-raba dunia dengan sentuhan. Seperti bagaimana orang buta akan meraba jalan mereka di dunia dengan tongkat atau anjing pemandu. Ada beberapa ular yang penglihatannya sangat bagus. Seperti ular ini, dia bisa melihat warna dan bentuk seperti kita. Tapi dia punya penglihatan malam khusus yang berarti dia bisa berburu dan membenu mangsa dalam kegelapan. Jadi selanjutnya ketika Anda berjalan-jalan di hutan dan bertemu dengan ular, ular bisa menggigit Anda. Anda mungkin tidak menyadarinya. Jadi pastikan menggunakan celana panjang dan sepatu boot serta sarung tangan jika Anda berada di daerah ular. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa.